צאלט מען דף מ' עמוד א', אמר מר, די ערשטע ווארט פון די דף, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכריה עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsors ר' משה ליסאווער, רבי חמיה שטעקל, לעילוי נשמת זייערע זיידעס, רבי אליעזר בן רבי ישראל אברהם, און רבי קלונימוס קלמן בן רבי בנימין עליהם השלום. ריחוק מוחים מקרב הלב. אמר מר, האבן געלערנט אויבן אין די ברייתא, די ברייתא האט איבערגעזאגט די פסוק ועשו כאשר עשו, צוויי מאל, צוויי מאל מיינט לעיכובא, אז טאמער האסטו עס נישט געטון, די הזאות וואס מען האט געהייסן, גייט עס מעכב זיין די עבודה. אין לי ווייס איך נאר, די תורה האט איבערגעזאגט און געזאגט אז ס'איז מעכב די עבודה, אלא מתן שבע, נאר די זיבן מאל שפריצן וואס מען דארף טון אויף די פרוכת, דאס איז מעכב די כפרה פון די קרבן, שמעכבת בכל מקום, מען זעט אין אנדערע פלעצער אויך וואו ס'איז דא די זיבן וואו ס'איז mandatory זיבן שפריצן, איז עס מעכב. אבער היכא, וואו זעהן מיר אין א פלאץ, וואס איז די מקור אז די זיבן איז טאקע מעכב? אמר רב פפא, מען זעהט עס בפרה, ביי די פרה אדומה, די תורה האט געזאגט מען דארף שפריצן זיבן מאל, און אזוי אויך בנגעים וואס די סדר טהרה איז זיבן מאל פון די לוג השמן, און ביי ביידע פעלער האט די תורה געזאגט ס'מוז זיין זיבן הזאות, און ביידע זענען די הזאות מעכב. so שטייט דארט אין פסוק ביי די פרה אדומה שטייט. והזה אל נוכח פני אוהל מועד מדבר שבע פעמים, און פארדעם שטייט זאת חוקת התורה. די כלל איז אז ווען ס'שטייט די ווארט חוקה מיינט עס whatever שטייט דא אז מ'דארף טון גייט מעכב זיין. so אלע זיבן זענען מעכב ביי די פרה אדומה. די זעלבע זאך שטייט אויכעט ביי די פרשה פון צרעת. די פסוק זאגט והזה מן השמן באצבעו שבע פעמים לפני ה'. פארדעם שטייט אין די תורה זאת תהיה תורת המצורע, תהיה מיינט ס'דארף אזוי בלייבן, it's mandatory, ס'מוז זיין, so ווייסט מען שוין ביי דיר זענען די זיבן מעכב. א מתן ארבע, די פיר מאל שפריצן וואס די כהן לייגט אויף די מזבח הפנימי, מנין, וויאזוי ווייסט מען אז ס'איז אויך מעכב די כפרה? so ביי די פר העלם דבר של ציבור איז געווען פארשידענע זאכן וואס מ'האט געשפריצט זיבן מאל אקעגן די פרוכת, חוץ פון דעם איז געווען ד' מאל אויף די מזבח הפנימי ביי די קרנות, אויב אזוי אין הכי נמי די ז' זענען טאקע מעכב, אבער ווער זאגט אז די ד' אויף די מזבח הפנימי גייט אויך מעכב זיין? תלמוד לומר כן יעשה. פרעגט די גמרא, מאי שנא מתן שבע, פארוואס זאגסטו אז די זיבן וואס זענען מעכב, דכתיבן וכפילן, לערנסט ארויס פון דעם וואס די תורה האט עס געשריבן איין מאל און איבערגעשריבן נאכאמאל ועשו כאשר עשו, און די double צוויי מאל זאגט אז you better do it ס'איז מעכב טאמער נישט. מתן ארבע נמי כתיבן וכפילן, די פיר שטייט אויך אז ס'דארף זיין צוויי מאל, מ'האט עס געדאפלט, פארוואס דארף מען האבן א דרשה וואס זאל עס ארויסזען אז די כפרה גייט ארויסגעבן? לכאורה זעהן מיר יעצט און ס'שטייט צוויי מאל מיינט ס'איז mandatory, ס'ביי די פיר היות ס'שטייט אויכעט צוויי מאל זאל עס זיין mandatory אז ס'איז מעכב און נישט דורך א דרשה. so די ווארט ועשו כאשר עשו רעדט וועגן די גאנצע סדר העבודה whatever was mentioned before, אויב אזוי פארוואס דווקא די זיבן און נישט די פיר? אמר רבי ירמי', לא נצרכה איך דארף נישט האבן די דרשה אלא לר' שמעון, נאר לויט ר' שמעון וואס ער האלט אז די number פון מתנות וואס מ'דארף לייגן אויף די קרנות המזבח שטייט באמת נישט אין די פרשה. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא שטייט למעלה ביי די פר כהן המשיח דער כהן גדול וואס טוט א עבירה אויב מ'זאגט די פסוק קרנות מזבח קטורת הסמים. now קרן וואלט געמיינט איין corner. קרנות מיינט שתיים, צוויי corners. לערנט מען ארויס אז צוויי corners אויף צוויי פון די קרנות, צוויי מתנות אויף צוויי פון די corners איז זייער וויכטיג. now למטה, שפעטער ביי די פר העלם דבר של ציבור יום שטייט אין פסוק קרנות המזבח אשר לפני ה', און דארט קען מען אויך דרש'נען ווייל ס'האט געקענט שטיין קרן וואס וואלט געמיינט איינס, למעשה שטייט קרנות אז ס'מיינט צוויי, לערן איך ארויס פון די לשון הכתוב צוויי מתנות פאר each פון די פרים. און היות מ'האט צוגעגליכן די פר כהן משיח צו די פר העלם דבר של ציבור, זענען similar איינס צום צווייטן, גיי איך ארויסלערנען ביי each פון זיי, וואס שטייט ביי א' איז applicable צו ב' as well. אויב אזוי דארף מען האבן ביי each פון זיי ארבע אויף אלע פיר corners, דברי ר' שמעון. קומט אויס לויט ר' שמעון, שטייט נישט אין די פרשה פון פר העלם דבר של ציבור אז מען דארף האבן ד', ס'שטייט נאר אז מען דארף האבן צוויי. איך דארף האבן א צווייטע מקור, א צווייטע פלאץ פון ווי איך גיי עס ארויסלערנען, פון ווי גיי איך עס ארויסלערנען? פון די פר כהן המשיח. און ממילא ווען די תורה זאגט ביי די פר העלם דבר של ציבור ועשו כאשר עשו, בעצם האט די תורה נאר גערעדט וואס שטייט דא אין די פרשה, די צוויי הזאות, איך ווייס אבער נישט אז אלע פיר זענען מעכב, פאר דעם האסטו געדארפט האבן די לימוד לכן וכן יעשה אז א special לימוד אז אלע פיר זענען really מעכב. רבי יהודה אומר, רבי יהודה דינגט זיך און ער זאגט, אינו צריך, מען דארף נישט האבן די דרשה, ווייל הרי הוא אומר, ס'שטייט דא ביי each פון די פרשות, די כהן זאל לייגן די בלוט אויף די קרנות המזבח אשר באוהל מועד, איז משמע ס'דארף זיין על כל האמור באוהל מועד, אזוי ווי אלע rules וואס זענען applicable ביי די אוהל מועד, which איז אויף די פיר קרנות פון די מזבח הפנימי. so די ביי די פרשה פון פר כהן משיח שטייט אז די כהן זאל לייגן פון די בלוט על קרנות מזבח קטורת הסמים לפני ה' אשר באוהל מועד. ביי די פר העלם דבר של ציבור שטייט אויכעט מען זאל לייגן די בלוט על קרנות המזבח אשר לפני ה' אשר באוהל מועד, so די ווערטער ווערטער אשר באוהל מועד לכאורה איז איבריג ביי ביידע פרשות ווייל ס'שטייט שוין פארדעם לפני השם, און דאס מיינט obviously לפני השם מיינט די מזבח הפנימי וואס איז אין די אוהל מועד אין די בית המקדש אין די היכל, ממילא דרש'ט רבי יהודה די פסוק וויל אונז לאזן הערן אז די מענטש דארף לייגן די בלוט אויף אלע corners אין די אוהל מועד, דאס הייסט אויף אלע פיר עקן פון די מזבח הפנימי. Now, עס איז נישטא בעצם קיין חילוק להלכה צווישן ר' שמעון און רבי יהודה, זיי דינגען זיך נאר פון ווי איז די לימוד אז ס'דארף זיין אויף אלע פיר corners. ר' שמעון לערנט עס ארויס פון די היקש צווישן די צוויי פרשות, רבי יהודה לערנט עס ארויס פון די ווערטער אשר באוהל מועד וואס שטייט ביי each and every one of די צוויי פרשות. So לויט ר' שמעון אין די ברייתא שטייט נישט ביי די פר העלם דבר של ציבור נאר אז ס'דארף זיין צוויי מתנות, אויב אזוי קענסטו נישט ארויסלערנען פון די דאפלטע לשון אז אלע פיר גייען זיין מעכב. האט די תורה געדארפט שרייבן האט די ברייתא געברענגט ניין אונז האבן א צווייטע לימוד פון דעם וואס די תורה האט געשריבן צוויי מאל אז ס'דארף זיין אלע פיר גייען זיין מעכב. רבי יהודה די לשון כן יעשה וואס שטייט ביי די פר העלם דבר של ציבור מאי עביד ליה וואס גייסטו ארויסלערנען פון דעם? זאגט די גמרא מיבעי ליה לכדתניא איך דארף עס האבן אזוי ווי מ'האט געלערנט אין א ברייתא לויט רבי יהודה גיי איך דרש'נען לפי שלא למדנו לפר יום הכפורים איך ווייס נישט אז די פר פון יום כיפור אז ס'דארף האבן לסמיכה ושיורי הדם אז די כהן גדול דארף זיך אנלענען דערויף און די איבריגע בלוט דארף מען אויסגיסן. מנין וואס איז זייער מקור? תלמוד לומר שטייט אין פסוק כן יעשה אז די פר יום הכפורים דארף אויך האבן סיי סמיכה און סיי מ'זאל אויסגיסן די איבריגע בלוט אזוי ווי די פר העלם דבר של ציבור. יעצט לפר יום הכפורים לא למדנו שטייט דען נישט אז ס'דארף האבן סמיכה און שפיכת שיריים ביי די פר פון יום כיפור? הא אמרת אונז האבן געלערנט אין א פריערדיגע ברייתא לפר וואס שטייט ביי די פר העלם דבר של ציבור, וואס איז די פר? לפר צו וועלכע? ס'איז פר יום הכפורים וואס מ'האט דא צוגעגליכן צו די פר העלם דבר של ציבור. אויב אזוי לערן איך שוין ארויס פון די היקש די הלכה אז סמיכה און שפיכת שיריים איז applicable ביי יום כיפור, פארוואס דארפסטו האבן א special לימוד פון כן יעשה צו זאגן די הלכה? זאגט די גמרא איצטריך דארף נאך אלץ האבן די ווערטער פון כן יעשה, even though אז מ'לערנט עס נאר ארויס. פארוואס? ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געקענט קלערן אז הני מילי וואס די תורה האט צוגעגליכן די פר פון יום כיפור צו די פר העלם דבר של ציבור איז נאר עבודה דמעכבא כפרה, אזא סארט עבודה וואס האלט צוריק די כפרה from taking an effect, דאס הייסט עבודה וואס איז מיט די בלוט. אבל עבודה דלא מעכבא, any עבודה וואס האלט נישט צוריק כפרה, למשל, סמיכה וואס איז נישט מיט קיין בלוט, שפיכת שיריים, די עבודה was done already with the blood, אויב אזוי אימא לא אז מ'האט עס נישט צוגעגליכן, תורה האט נישט צוגעגליכן איינס צום צווייטן, קא משמע לן לאזט מיך די תורה הערן מיט די ווערטער כן יעשה, מ'זאל יא צוגלייכן די פר יום כיפור צו די פר העלם דבר של ציבור לגמרי פאר everything, everything that was mentioned, אפילו פאר סמיכה און שפיכת שיריים. ורבי שמעון, האי באוהל מועד מאי עביד ליה, וואס גייט ער טון מיט די דרש? רבי יהודה האט ארויסגעלערנט פון די ווערטער אשר באוהל מועד אז מ'דארף לייגן די בלוט אויף אלע פיר corners אין די אוהל מועד. אבער רבי שמעון לערנט ארויס די הלכה פון א צווייטע פלאץ. אויב אזוי לכאורה די ווערטער גייען זיין איבריג לויט רבי שמעון. זאגט די גמרא באוהל מועד מיבעי ליה רבי שמעון גייט עס נוצן שאם נפחתה תקרה של היכל, טאמער האט זיך אוועקגערוקט א beam פון די היכל, לא היה מזה האט מען נישט געקענט שפריצן די בלוט. פון די ווערטער מאשר באוהל מועד לערן איך ארויס לויט רבי שמעון אז די כהן קען נישט שפריצן די בלוט נאר טאמער ס'איז ראוי צו זיין א אוהל, טאמער די היכל איז considered א אוהל, און ממילא אויב א beam האט זיך צובראכן, הייסט עס שוין נישט קיין אוהל, קען מען נישט שפריצן די בלוט. ווידער רבי יהודה וואס לערנט ארויס פון אשר באוהל מועד אז מען דארף לייגן די בלוט אויף אלע פיר corners, וויאזוי ווייסטו אז די beams דארפן זיין אינגאנצן גאנץ? גיי איך עס ארויסלערנען פון די ווארט אשר. So די פסוק שטייט ומן הדם יתן על קרנות המזבח אשר לפני ה' אשר באוהל מועד, so ממילא since די ווארט איז איבריג, קען איך עס ארויסלערנען פון דארט. ואידך רבי שמעון, וואס גייסטו לכאורה האסטו א איבריגע אשר, אשר לא דרש ער האלט נישט אז דאס איז א איבריגע ווארט. קומט אויס ווי מען האלט יעצט די כן יעשה ביי די פר העלם דבר של ציבור, זאגט די ברייתא אז די מתן ד' אויף אלע פיר איז מעכב, דאס איז נאר אבער אליבא דרבי שמעון, פאר דעם דארף מען האבן די לימוד, אבער לויט רבי יהודה דארף איך נישט האבן די כן יעשה פאר דעם, ווייל ער לערנט ארויס די ד' מתנות זענען included אין די ז', און ווען די תורה זאגט כאשר עשו אזוי זאל מען דא טון איז included אין דעם סיי די זיבן נתינות און סיי די ד' נתינות. נאר לויט ר' שמעון וואס האלט אז די תורה האט נישט געשריבן די ד' נתינות לגמרי דא ביי די הלכה, שטייט נאר צוויי, אויב אזוי דארפסטו האבן די כן יעשה א special כן יעשה אז אלע פיר זענען מעכב. נאר אין די לשון פון די ברייתא איז משמע אז ס'גייט אליבא דר' שמעון, even though רבי יהודה דינגט זיך נישט אויף די הלכה אבער די לשון פון די ברייתא שטימט בעסער לויט ר' שמעון. Now, די גמרא גייט יעצט צוריק גיין צו די שאלה וואס מען האט געפרעגט אנהייב. פארוואס האט די ברייתא געדארפט שרייבן א special דרשה צו זאגן אז אלע פיר מתנות פון אויף די מזבח גייען מעכב זיין? לכאורה די מתנות קענסטו ארויסלערנען, מען האט געדאפלט ועשו כאשר עשו. דאס אליינס צוויי מאל מיינט ס'איז מעכב. So רבי ירמי' האט געענטפערט א תירוץ אז ס'שטימט לויט רבי שמעון וואס האלט אז ס'שטייט נישט really אלע פיר. נתינות ביי די פר העלם דבר של ציבור. אבער אביי אמר, אביי זאגט לדרבי יהודה נמי איצטריך לויט רבי יהודה דארף איך אויך האבן א special דרשה אז די ארבע מתנות זענען מעכב ביי אזוי ווי די זענען מעכב ביי די כפרה פון די פר, ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געוואלט מיינען מידי דהוה אסמיכה שיורי הדם אז זיי זאלן, ווען נישט די דרשה וואלט איך געזאגט אז זענען similar, די מתנות זענען similar צו סמיכה שיורי הדם, דאף על גב דכתיבן וכפילן, even though ס'שטייט צוויי מאל אין די תורה, לא מעכבי זענען זיי נישט מעכב. אויב אזוי וואלט איך געמיינט מתן ארבע נמי לא תתעכב זאל עס אויך נישט מעכב זיין, ס'איז similar צו דיע זאכן, אפילו ס'שטייט צוויי מאל איז עס נישט מעכב, אויב אזוי דיע זאכן זאלן אויך נישט מעכב זיין, קא משמע לן לאזט נאך די ברייתא הערן כן יעשה אז אלע פיר דא זענען יא מעכב די כפרה. רש"י איז מעורר פארוואס דא איז א שטערקערע הוה אמינא אז די פיר זאלן נישט מעכב זיין מער פון די זיין, מער פון די זיבן, פארוואס זאלן זיי נישט זיין די זעלבע bracket און אויב די זיין זענען מעכב, לכאורה זאלן די פיר אויך מעכב זיין. די reason אויף דעם איז, ווייל אונז זעהן מיר אז פיר ביי אלע רעגולער חטאות, אפילו די חיצוניות, דארט זענען זיי נישט מעכב. וואלט געווען א הוה אמינא אז דא inside זאלן אויך די פיר נישט מעכב זיין, אויף דעם נוצט מען די כן יעשה אז אלע פיר גייען יא מעכב זיין. די נעקסטע פאל אין די ברייתא איז געשטאנען לפר. לפר וואס שטייט אנהייב פון די פסוק, what does that mean? What is it referring to? זה פר יום הכפורים. זאגט די גמרא למאי הלכתא, וועלכע הלכה זאגסטו אז מיינסטו דא די פר יום כיפור? אי לעכב, אויב צו זאגן אז אלע עבודות זענען מעכב די כפרה, פשיטא ס'איז א פשוטע זאך, פארוואס? ווייל חוקה כתיבא ביה, ס'שטייט די ווארט חוקה which means it's mandatory, איך דארף עס נישט ארויסלערנען פון די פר העלם דבר של ציבור, איך קען עס ארויסלערנען, שטייט דא ביי די ענין אליינס שטייט די ווארט חוקה which means it's mandatory. אמר רב נחמן בר יצחק לא נצרכא איך דארף נישט האבן די דרשה אלא לרבי יהודה נאר לויט רבי יהודה דאמר וואס ער זאגט כי כתיבא חוקה ווען ס'שטייט די ווארט חוקה אין די פרשה רעדט ער נאר הדברים הנעשים בבגדי לבן בפנים דווקא פון די עבודות וואס די כהן גדול האט געטון יום כיפור מיט די ווייסע קליידער אין די קודש קדשים אלע עבודות וואס מ'האט געטון אין די בית המקדש יום כיפור האט די כהן גדול געטון אבער ס'געווען טייל וואס ער האט געטון מיט די ווייסע קליידער, טייל מיט די גאלדענע קליידער. די exclusive עבודות וואס זענען נאר special פאר יום כיפור האט מען געטון מיט די ווייסע קליידער. מה שאין כן די אנדערע האט מען געטון מיט די רעגולער, מיט די שמונה בגדים. וועלכע זאכן האט מען געטון מיט די ווייסע קליידער אינעווייניג? די עבודות וואס מען האט געטון אין די קדשי קדשים. למשל, מקטיר זיין די קטורת, שפריצן די בלוט פון די דם הפר, די דם השעיר צווישן די בדי הארון. so רבי יהודה האלט די ווארט חוקה זאגט די היות די ווארט חוקה שטייט ביי די עבודה פון יום כיפור רעדט נאר וועגן די exclusive עבודות וואס מען טוט מיט די ווייסע קליידער אינעווייניג, דאס זענען מעכב, אבער ווער זאגט די אנדערע עבודות זענען אויך מעכב? שאם הקדים מעשה לחבירו, און אזוי אויך די ווארט קומט אונז לאזן הערן אז אויב מען האט געטון די סדר אביסעלע אנדערש לא עשה ולא כלום האט מען נישט יוצא געווען די עבודה. so פון די ווארט חוקה גיי איך ארויסלערנען אז אלע עבודות זענען מעכב, plus די סדר איז אויך מעכב, אויב האסטו געטשעינדזשט די סדר האסט געפעדערט איינס פארן צווייטן, גייסטו עס נישט יוצא זיין, גייסט דארפן צוריק גיין פון ווי די change איז געשען, די illegal flip ווי ביסט געגאנגען out of line, דארט גייסטו דארפן אנהייבן נאכאמאל. אבל דברים הנעשים בבגדי לבן בחוץ, זאכן וואס מען טוט אינדרויסן מיט די ווייסע קליידער אינדרויסן פון די קודש קדשים, די שפריצן די בלוט פון די פר, די דם השעיר against די פרוכת און אויף די מזבח הזהב וואס ווערט אין די היכל, אזוי אויך די גורל פון די צוויי שעירים, די וידוי, די שפיכת שיורי הדם, אלעס ווערט געטון אין די עזרה, דארט שטייט נישט די ווארט חוקה. אויב אזוי הקדים מעשה לחבירו, אויב האסטו געטשעינדזשט די סדר, מה שעשוי עשוי, בדיעבד גייט עס נישט מעכב זיין. so די ווארט חוקה איז נישט מתייחס לויט רבי יהודה פאר any עבודה וואס איז אינדרויסן פון די קודש קדשים, און פאר דעם איז די סדר נישט מעכב. אויב אזוי, אימא וואלט איך געוואלט מיינען לויט רבי יהודה, מדכסדרן לא מעכבא, since די סדר וועלכע איז ערשט וועלכע איז צווייט איז נישט מעכב, הזאת נמי לא מעכבא זאלן די שפריצן די בלוט אויך נישט מעכב זיין. משמע לן פאר דעם דארפסטו האבן די special דרשה פון לפר אז אלע מתנות פון די פר פון יום כיפור זענען מעכב אפילו די וואס זענען אינדרויסן פון די קודש קדשים, עס הייסט אין הכי נמי די סדר איז טאקע נישט מעכב אין די עבודה אינדרויסן פון די קודש קדשים אבער די הזאת גייען יא מעכב זיין. מען זאגט אז א waiter איז צוגעקומען צו א ירושלימ'ער איד ביי א חתונה אין ירושלים און ער פרעגט אים בשר או עוף, ווילסט האבן chicken אדער meat אדער beef? זאגט ער אה די סדר איז נישט קיין חילוק אבער געב מיר ביידע. זאגט די גמרא מתקיף לה רב פפא האט רב פפא געפרעגט א קשיא, ומי מצית אמרת הכי, קען מען דען זאגן אזוי אז לויט רבי יהודה דארף מען ארויסלערנען די עיכוב המתנות פון די פר פון יום כיפור פון די היקש פון די פר העלם דבר, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא שטייט ביי די תורה ביי די עבודה פון יום כיפור, וכלה מכפר את הקודש, דער כהן גדול גייט ענדיגן פון טון די עבודה אין די קודש קדשים, ואת אוהל מועד ואת המזבח וגומר. לערן איך ארויס, אם כיפר, טאמער האט ער געטון די עבודה וואס ער האט געדארפט טון, ער האט געטון די כפרה, ער האט געשפריצט די בלוט, ער האט געגעבן די מתנות, כאילו האט ער מיט דעם געענדיגט די כפרה. אבער ואם לא כיפר, אויב האט ער נישט צוגעענדיגט everything that was on the checklist, לא כילה האט ער נישט געענדיגט די כפרה דברי ר' עקיבא. אמר לו רבי יהודה, האט רבי יהודה געפרעגט א קשיא, מפני מה לא נאמר, פארוואס מפני מה לא נאמר, פארוואס שטייט נישט אז מ'זאל דרש'ן די פסוק אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, אם כלה כיפר, אויב דער כהן גדול האט געענדיגט אלע עבודות כיפר האט ער געהאט א כפרה, ואם לא כלה, אויב האט ער נישט געטון every single עבודה on די ליסט, לא כיפר האט ער נישט געהאט קיין כפרה, רבי יהודה האלט אז מ'דארף דרש'נען די ווערטער וכלה מכפר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, אם כלה, אויב דער כהן גדול האט געטון אלע עבודות, אלעס, כלה מיינט אלעס, האט ער געענדיגט, האט די עבודה אויפגעטון אז מ'זאל האבן א כפרה, און אויב האט ער אויסגעלאזט איין זאך, אויסגיסן די שיריים, איז נישטא קיין כפרה. even though ביי אנדערע קרבנות איז די שפיכת שיריים נישט מעכב, אבער דא היות ס'דא א לימוד הפסוק ס'דארף זיין אלעס, טאמער האסטו עפעס אויסגעלאזט גייט עס מעכב זיין. על כל פנים, סיי לויט רבי עקיבא און סיי לויט רבי יהודה לערן איך ארויס פון די פסוק אז די זיבן הזאות און די ארבע מתנות זיי מעכב זיין ביי די פר פון יום כיפור. און היות רבי יהודה האט שוין ארויסגעלערנט פון די פסוק אז אלע עבודות פון יום כיפור זענען מעכב די כפרה, קען מען נישט, וויאזוי קען ער ארויסלערנען אז איך דארף האבן די היקש צווישן די פר פון יום כיפור צו די פר נדבה של ציבור צו זאגן אז אלע מתנות זענען מעכב? אמר רב פפא לא נצרכא איך דארף נישט האבן די דרשה ביי די פר פון יום כיפור אלא לאת בדם וטבילה, די הלכות וואס אונז האבן ארויסגעלערנט פון די ווארט את פון די ווארט בדם און פון די ווארט טבילה אז זיי גייען אן ביי די פר פון יום כיפור, און די גמרא איז מסביר וואס זענען די special הלכות, את אמר רב אחא בר יעקב לא נצרכא דארף מען נאר האבן אלא להכשיר מכשיר צו זיין, מ' עמוד בית, אומן שבאצבע, א pimple, א יבלת, א wart, אזא סארט זאך אויף די פינגער אז ס'הייסט נישט קיין חציצה, דער כהן קען שפריצן די בלוט אפילו ער האט די wart אויף זיין פינגער. so די טאמער איז דא א band-aid אויף די פינגער איז עס זיכער א חציצה צווישן די בלוט און די פינגער, די אבער א א בליסטערל גייט נישט הייסן אזוי ווי א חציצה, עס גייט הייסן אזוי ווי א חלק פון די פינגער ממילא גייט עס נישט חוצץ זיין, די את אצבעו איז מרבה אפילו עפעס עקסטרע אויף די פינגער למשל א blister, so זעהן מיר דא לכאורה אז א blister איז נישט קיין חציצה. אנדערע פלעצער זעט מען אין הלכה אז א wart, א ווארצל, א יבלת, וואלט יא געווען א מום, so ס'וואלט זיכער געווען א פראבלעם, און לכאורה די חילוק גייט זיין, א blister איז אזוי ווי נאך א ברי, ס'איז א temporary זאך, ס'גייט אוועקגיין, א ווארצל איז א זאך וואס זיצט דארטן זייער לאנג, טאמער דו נעמסט עס נישט אוועק medically, לכאורה וועט עס בלייבן דארטן, יענץ וואלט געווען א חציצה. now בדם. רגע פאר מ'גייט ווייטער, ס'איז שבת געווען די יארצייט פון רבי לעזער'ל פון דזשיקוב, זכותו יגן עלינו, so ער האט אמאל געזאגט פאר פאר זיין טאטע דער ראפשיצער רב, אז ער האט געזען די רבי אלימלך זכותו יגן עלינו אין א חלום, דער הייליגער רבי אלימלך פון ליזשענסק האט געזען אין א חלום אינמיטן די נאכט, האט ער אים געזאגט וואס פאלט דיך איין האסט געזען די רבי אלימלך, האסט אים זיכער נישט געזען, מסתמא האסטו געזען די קוימען קערער or somebody else, אבער די רבי אלימלך מסתמא האסטו נישט געזען. האט דער רבי אליעזר'ל אים אויסגעמשל'ט זיין צורה, און ער האט געברענגט צוויי points וואס פרטים וואס ער האט געדענקט, ער האט געזאגט number one אז ער האט געהאט אזא יבלת אויפן נאז, exactly, און ער האט אויסגעמשל'ט פארן טאטן ווי עס איז געווען, און אזוי אויך די קאלטענעס פון די בארד, די color פון די קאלטענעס האט ער אויסגעמשל'ט זייער זייער קלאר. האט דער טאטע דער ראפשיצער רב געזאגט, זעט אויס האסט אים טאקע געזען, אבער זאג מיר וואסערע זכות האסטו געהאט אז האסט זוכה געווען אים צו קענען זען? האט ער געזאגט, קען זיין, כ'האב געטראפן א ארעמאן וואס איז געגאנגען נאך געלט, איך האב געשמועסט מיט אים, איז אויסגעקומען אז א אייניקל פון רבי ר' אלימלך האט אים געבעטן איך זאל אים צוהעלפן, בין איך געגאנגען מיט אים צו א גביר, און האט אים געגעבן א סכום הגון, פרעגט ער די גביר, פרעגט דער ארעמאן, איז עס גענוג? זאגט ער ניין. האט ער געגעבן נאכאמאל, פרעגט ער אים איז דאס גענוג? זאגט ער ניין. האט ער אים געגעבן א דריטע מאל, און ער פרעגט אים איז עס גענוג? זאגט ער ניין. האט ער אויפגעמאכט זיין זאק, זיין בייטל, און האט געזאגט קענסט נעמען וויפיל דו דארפסט. און האט דער טאטע, אויב אזוי פארשטיי איך שוין, האסט געהאלפן דיין א אייניקל פון רבי ר' אלימלך, האט ער די מכה טובה'דיג געווען און ער האט געקומען באזוכן. okay, בדם, שיהא בדם שיעור טבילה מעיקרא, אז פון ווען די בלוט איז אריין אין די כלי זאל שוין זיין די ריכטיגע שיעור צו שפריצן. אין other words, ווייל יוסף שטייט וטבל בדם, מיט די בלוט, אזוי ווי די ה' הידיעה, ס'שטייט נישט בדם מיט א שווא, איז משמע מ'דארף עס אריינלייגן מיט די בלוט וואס איז דארט געווען פון אנהייב, מ'דארף איינטונקען די פינגער אין די בלוט וואס איז געווען דארטן פריער, ממילא אויב האט די כהן מקבל געווען די בלוט לאמיר זאגן אין צוויי כלים, און each one separately האט נישט געהאט גענוג פאר די שיעור וואס מ'דארף האבן איינצוטונקען די פינגער, און נאכדעם האט ער עס אויסגעמישט אין איין כלי, גייט די בלוט זיין פסול צו שפריצן ווייל ס'איז נישט געווען ראוי צו שפריצן גלייך פון אנהייב, און ממילא דארף די כהן מקבל זיין מלכתחילה אריין אין א כלי אזוי ווי די שיעור וואס איז גענוג צו טובל'ען. בדם גיי איך ארויסלערנען שיהא בדם שיעור טבילה מעיקרא, וטבל גיי איך ארויסלערנען ולא מספג, נישט אז זאל עס צאמנעמען פון די זייט, וטבל ער דארף עס איינטונקען, עס איז אזוי ווי לאמיר זיך אויסמשל'ען ווען מען טונקט איין די פינגערס אין די וויין נאך די הבדלה, so איז דא מענטשן וואס גייען צו די עק אביסל און נאס, מען לייגט דארטן די פינגער, דאס איז דער מספג, ער נעמט אראפ פון די זייט און ער לייגט עס אריין, דאס הייסט נישט קיין טבילה, און נאכדעם איז דא די real חסידים לייגן אריין די פינגערס אינעווייניג אריין אין די וויין אזוי מען טובל'ט עס אינעווייניג, דאס איז א טבילה, so ווען מען גייט נעמען די בלוט איז נישט גענוג סתם צו געבן אזא וויש מיט די פינגער, לייג אריין די פינגערס אינעווייניג. נאר פארוואס דארף מען האבן ביידע דרשות סיי פון וטבל און סיי פון בדם, ואיצטריך למיכתב וטבל ואיצטריך למיכתב בדם. פארוואס דאי כתב רחמנא וטבל, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען וטבל הוה אמינא וואלט איך געמיינט אז ס'איז גענוג אז בשעת די איינטונקען די פינגער אין די בלוט זאל זיין גענוג בלוט אזוי ווי די שיעור וואס פעלט אויס פאר די טבילה, אף על גב דליכא שיעור טבילה מעיקרא, even though אז originally ווען מ'האט מקבל געווען די בלוט איז נישט געווען גענוג בלוט דארטן. כתב רחמנא בדם, ניין ס'מוז זיין פון אנהייב דארף שוין זיין די ריכטיגע amount, פון ווען האסט מקבל געווען זאל שוין זיין די ריכטיגע amount אין די כלי. יעצט ואי כתב רחמנא בדם, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען בדם, הוה אמינא וואלט איך געמיינט די תורה האט נישט מקפיד געווען נאר ס'זאל זיין אין די כלי די שיעור פון טבילת האצבע, אבער טאמער ס'איז געווען די בלוט דארטן כשיעור דארף די כהן נישט איינטונקען די פינגער, ס'דיקא ס'זאל זיין אין די כלי די right amount, אפילו מספק אפילו ער ווישט אפ עס זאל אויך זיין גענוג. כתב רחמנא וטבל אז ס'דארף זיין דווקא א טבילה, טאמער נישט איז נישט איז האסטו נישט יוצא געווען. און היות די רמזים זענען געשריבן געווארן און מ'האט עס געלערנט ביי די פר העלם דבר של ציבור, און כ'דארף יעצט יעצט אריבערפירן אז מ'זאל אויך לערנען די הלכות לגבי די פר פון יום כיפור, דאס לערן איך ארויס פון די ווארט לפר וואס די ברייתא האט דערמאנט. רש"י איז מעורר, באמת שטייט נישט די ווערטער ביי די פר העלם דבר של ציבור, ס'שטייט ביי די פר כהן המשיח, אבער איך לערן עס נאך אלץ ארויס פאר די פר פון יום כיפור, ווייל די פר כהן משיח איז אויך מרומז אין די פסוק אזוי ווי אונז האבן געלערנט נעכטן. Now, די גמרא האט אין די פריערדיגע עמוד האט געדרשנט די ווערטער אשר באוהל מועד לגבי געבן די בלוט פון די פר כהן משיח אויף די מזבח הפנימי. זאגט די גמרא מזבח קטורת הסמים למה לי, פארוואס האט די תורה געשריבן די ווערטער ביי די מזבח, היות ס'שטייט שוין די מזבח אשר לפני ה', ווייס איך אז מ'רעדט וועגן די מזבח הקטורת, וואס פעלט אויס די עקסטרע ווערטער? נאר וואס דען, שאם לא נתחנך המזבח, אויב האט מען נישט פריער מחדש געווען דעם מזבח און געמאכט put into use בקטורת הסמים, לא היה מזה האט עס נישט געקענט שפריצן, in other words אויב עס איז געווען א brand new מזבח קען מען עס נישט נוצן ווי לאנג מען האט עס נישט גענוצט פאר די קטורת, קענסט נישט לייגן די בלוט ווי לאנג it wasn't in active use און דאמאלס קען מען נישט שפריצן די בלוט. So אמאל איז געווען א בר מצוה און די הייליגע בעלזער רב רבי אהרעלע איז געזעצן צוזאמען מיט די טשעבינער רב ביי די בר מצוה, און נאכן נאך די בר מצוה האט מען מכבד געווען די בר מצוה בחור זאל בענטשן ברכת המזון אויפן כוס, און ער האט געבענטשט און ער האט געטרינקען רוב פון די כוס, האט די בעלזער רב אים געזאגט ענדיג צו די גאנצע כוס. האט דער טשעבינער רב געפרעגט, יעצט ווייסט מען אז ביי אלע הלכות פון קידוש און הבדלה איז רובו ככולו, רוב פון די כוס איז גענוג, פארוואס איז דער רב מקפיד ער זאל ענדיגן די גאנצע? האט דער בעלזער רב געזאגט אז מען זעט ביי כלי שרת ווען מען איז מחנך פאר למצוה א כלי שרת, ביי די אנהייב פון די עבודה מוז עס זיין ממש ממש בשלימות, קען זיין שפעטער דארף עס נישט זיין אינגאנצן בשלימות, but די first time usage דארף עס be full full usage, אזוי ווי מען זעט ביי די מנורה נאך די נס חנוכה, even though טומאה הותרה בציבור, מען האט געקענט נוצן די טמא'נע זאכן, האט מען נאך אלץ געדארפט האבן פאר די נס, פארוואס? ווייל מען האט געוואלט מחנך זיין א נייע מנורה, די אלטע מנורה איז געווען צובראכן, האט עס געדארפט זיין בשלימות לכל הדעות, די זעלבע זאך, מען איז מחנך א בר מצוה די ערשטע מאל ער גייט טון די מצוה פון ברכת המזון, זאל עס זיין בשלימות, ממילא זאל האב איך געזאגט ער זאל ענדיגן די גאנצע כוס. די גמרא גייט צוריק צו וואס אונז האבן גערעדט פריער, די דרשה פון די ברייתא פון לפר, אז ס'גייט ארויף פאר די פר פון יום כיפור. רב פפא האט מסביר געווען, די כוונה אין די דרשה איז, איך גלייך צו די פר פון יום כיפור צו די פר כהן המשיח לגבי דריי הלכות, עת, בדם און טבילה, וואס שטייט בפירוש ביי די פר כהן המשיח. תניא כוותיה דרב פפא האבן געלערנט אזוי ווי רב פפא, שטייט ביי די פר העלם דבר של ציבור ועשו כאשר עשו. מה תלמוד לומר לפר? וואס פעלט אויס די תורה שרייבט נאכדעם לפר? גיי איך זאגן לרבות וואס קומט ער מרבה זיין? פר יום הכיפורים לכל מה שאמור בענין whatever ס'שטייט דא ביי די פרשה איז applicable פאר די פר פון יום כיפור as well דברי רבי. די רבי'ס ווערטער שטימט זייער גוט לויט די תנא פון די ברייתא אונז האבן געלערנט אנהייב פון די סוגיא דף לט עמוד א' אז ער לערנט ארויס פון די ווארט לפר לגבי די פר פון יום כיפור און רבי לייגט צו אז די ווארט וויל אונז לאזן הערן אז ער זאל זיך פירן מיט די פר אזוי ווי אלע הלכות every rule וואס איז געווען mentioned ביי די פר העלם דבר של ציבור זאל זיין applicable פאר די פר פון יום כיפור, איז משמע פון דעם אז אלע הלכות זענען included, including די עת, די בדם, און די טבילה, דאס שטימט אזוי ווי רב פפא וואס האט מפרש געווען די פשט אין די ברייתא קומט מען צו לערנען אז אלע הלכות גייען אן אפילו ביי די פר פון יום כיפור as well. ווייל ווען ער וואלט נאר געוואלט לערנען אז עבודה פון די פר איז מעכב וואלט ער נישט גענוצט וואלט רבי נישט גענוצט מרבה צו זיין אלעס זאגט תוספות דער לכל, דער ווארט לכל מיינט without exception, every rule איז applicable as well. אמר רבי ישמעאל, האט רבי ישמעאל געזאגט, די ווארט לפר דארף איך נישט האבן דאס צו לערנען, ווייל איך קען עס ארויסלערנען פון א קל וחומר, ומה במקום שלא הושוו קרבן לקרבן, ביי ווען ס'דא צוויי אנדערע קרבנות, און די מינים פון די בהמות וואס מ'נוצט זענען אנדערש, אבער מיט דעם אלעם הושוו מעשים למעשים, האט די תורה געזאגט איך גיי צולאזן, האבן די חכמים געזאגט פשט אין די תורה, אז איך גיי ארויסלערנען הלכות פון איינער צום צווייטן, אזוי ווי די גמרא גייט זאגן what וואס מיינט ער מיט דעם, איז מקום שהושוו קרבן לקרבן, טאמער ס'איז די זעלבע סארט בהמה, אין לו דין שישווה מעשה למעשה, זיכער אז די rules גייען זיין applicable פאר ביידע across the board. אויב אזוי היות אונז זעהן אז די תורה האט צוגעגליכן די פר פון יום כיפור צו די פר כהן המשיח, מען ברענגט ביידע פון די זעלבע מין ביידע זענען א פר, איז מסתמא זענען זיי זיכער די זעלבע הלכות גייען זיין applicable ביי ביידע, פארוואס האט די תורה געדארפט האבן די ווארט לפר צו זאגן די הלכה? אלא מה תלמוד לומר לפר, זה פר העלם דבר של ציבור. דאס דארף איך, נאר לכאורה די ווערטער דארף מען פארשטיין, ווייל די פסוק שטייט למעשה ביי די פר העלם דבר של ציבור, וואס הייסט גייסט מרבה זיין פר העלם דבר של ציבור? מען רעדט דאך וועגן פר העלם דבר של ציבור, so וואס קומט די פר דא מוסיף זיין? די גמרא גייט באלד פרעגן די קשיא. so שטייט נאכאמאל א פר, זה פר כהן המשיח. so רבי'ס ווערטער אין די ברייתא backs up רב פפא'ס ווערטער, ער האט געזאגט אז די ווארט לפר קומט צו לאזן לערנען די הלכות פון עת בדם און טבילה גייען אן אויכעט ביי די פר פון יום כיפור. אמר מר, האבן אונז יעצט געזאגט, ומה במקום שלא הושוו קרבן לקרבן, אז די מינים זענען separate סארט קרבנות, אבער מיט דעם אלעם די הלכות זענען applicable ביי ביידע, און ממילא איז זיכער ווען די מינים זענען די זעלבע. מאי לא הושוו קרבן לקרבן, וועגן וואס ווי זעהן מיר א פלאץ, וועלכע פאל רעדט ער וועגן ווען די קרבנות זענען אנדערש און די מעשים זענען די זעלבע? אילימא פר יום הכפורים ושעיר פון יום כיפור, זיי קומען פון צוויי אנדערע מינים, right די פר איז א פר און די שעיר איז א שעיר, פון דא לערנט ארויס רבי ישמעאל פון א קל וחומר, אז איך דארף צוגלייכן די פר פון יום כיפור צו די פר כהן המשיח, even though זענען אנדערע מיני בהמות, אבער מיט דעם אלעם זענען הלכות די זעלבע, איז זיכער ביי די צוויי פרות, איכא למיפרך, איך קען אפפרעגן די לימוד, ווייל איך קען אפפרעגן די קל וחומר, ווייל מה להנך די פר און די שעיר פון יום כיפור, שכן נכנס דמם לפני ולפנים, they're in a different bracket for themselves, זיי גייען אריין, זייער בלוט גייט אריין אין די קודש קדשים, פאר דעם זענען זייער הלכות גלייך אפילו ביי די עבודה as well. אבער ווער זאגט די פר פון יום כיפור און די פר כהן המשיח וואס זיי זענען נישט similar, ווייל די בלוט פון די פר כהן המשיח גייט נישט אריין אין די קודש קדשים, קען זיין די הלכות זענען אנדערש as well. אלא נאר וואס דען, די פר העלם דבר של ציבור, שעירי עבודת כוכבים זענען נישט צוגעגליכן זייערע מינים, זענען צוגעגליכן מיט זייערע הלכות, און פון דעם האט רבי ישמעאל געלערנט א קל וחומר אז איך דארף צוגלייכן צווישן די פר פון יום כיפור צו די פר כהן המשיח. אבער לכאורה איכא למיפרך דאס קען מען אויך אפפרעגן, ווייל מה להנך די פר העלם דבר של ציבור און די שעיר פון עבודת כוכבים שכן מכפרין על עבירות מצוה ידיעה, ביידע פון זיי האבן א official עבירה וואס זיי טוען פארגעבן פאר, און ממילא איז די דין די הלכה זאל זיין אז די מעשה פון די עבודה זאלן זיין די זעלבע as well. אבער די פר יום כיפור און די פר כהן המשיח וואס זענען נישט similar פון דעם, ווייל די פר פון יום כיפור פארגעבט אויף א עבירה וואס מען ווייסט נישט וואס עס איז, קען זיין די הלכות פון די פרטי דינים גייען זיין אנדערש as well. אלא זאגט די גמרא די קרבנות וואס רבי ישמעאל מאכט די קל וחומר זענען פר העלם דבר של ציבור ושעיר של יום הכפורים. והכי קאמר, אזוי זאגט רבי ישמעאל. ומה במקום שלא הושוו קרבן לקרבן, מה דאך ביי א פלאץ ווי די צוויי קרבנות, די מינים, זענען אינגאנצן אנדערש, דהאי פר, די פר העלם דבר איז דאך א פר, והאי די שעיר פון יום כיפור איז א שעיר, מיט דעם אלעם הושוו מעשים למעשים זענען די הלכות די זעלבע, למאי דכתיב בהו ביי דאס וואס שטייט ביי די צוויי קרבנות, די דיני הזאות וואס שטייט אין די תורה לגבי די פר העלם דבר און די שעיר פון יום כיפור זענען גלייך, ביי ביידע שפריצט מען אויף די פרוכת, ביי ביידע לייגט מען די בלוט אויף די קרנות מזבח הפנימי, און ביי ביידע דארף די כהן איינטונקען די בלוט אריין אין די בלוט, די פינגער אריין אין די בלוט. אויב אזוי מקום שהושוו קרבן לקרבן, א פלאץ ווי מען זעט אז ביידע קרבנות זענען געווען צוגעגליכן איינס צום צווייטן, די פר פון יום כיפור און די פר פון כהן משיח, דהאי פר והאי פר, ביידע זענען פרות, אינו דין מ"א עמוד א' שהושוו מעשים למעשים אז די הלכות זאלן זיין applicable איינער צום צווייטן as well, און דורך די קל וחומר אתא ליה לערנט ער ארויס די פר יום הכפורים לעת בדם וטבילה מפר כהן המשיח, ער גייט ארויסלערנען די דריי הלכות פון די פר פון יום כיפור צו די פר פון די פר כהן המשיח, ואתא ליה שעיר יום הכפורים משעיר עבודת כוכבים, ער גייט ארויסלערנען די שעיר פון יום כיפור פון די שעיר פון עבודת כוכבים, אז הלכות זאלן זיין איינס צום צווייטן מקל וחומר. פרעגט די גמרא, וכי דבר הלמד בהיקש חוזר ומלמד מקל וחומר? think about א extension cord, מען קען נישט לייגן איין extension cord אריין אין צווייטן און מאכן לענגער און לענגער, מען קען נישט נעמען איין לימוד, קודם נעמען א היקש און נאכדעם מאכן א קל וחומר דערמיט, אין הלכות קדשים איז דא כללים ווען מען קען מאכן וועלכע לימוד, איינע פון זיי איז אז א הלכה וואס מען האט געלערנט בפירוש אויף איין פלאץ, און איך לערן ארויס פון א היקש אז איך גיי אריבערנעמען די rules פון די הלכה צו די צווייטע פלאץ, קען איך עס נישט יעצט נעמען און מאכן א דריטע היקש פאר נאך א הלכה. דבר הלמד בהיקש אינו חוזר ומלמד בהיקש. so די גמרא נעמט אן די זעלבע וועג קען איך אויך א דבר הלמד בהיקש קען אויך נישט ארויסלערנען יעצט א קל וחומר פון דעם. נאר די הלכות פון עת בדם וטבילה שטייט נישט בפירוש ביי די שעיר פון עבודת כוכבים און מען לערנט נישט ארויס אז עס גייט אן די הלכות נאר פון א היקש פון פר העלם דבר של ציבור. אויב אזוי איז שווער וויאזוי קען איך ארויסלערנען די שעיר עבודת כוכבים אז איך זאל נאכמאל ארויסלערנען א קל וחומר אז די הלכות זאלן זיין applicable אויך ביי די שעיר פון יום כיפור. קומט אויס אז האבן געלערנט דריי הלכות, די עת דם און טבילה ביי די פר פון יום כיפור, און איך לערן עס ארויס פון די פר כהן המשיח פון א קל וחומר. אונז האבן אויך געלערנט די שעיר פון יום כיפור לערן איך ארויס פון די שעיר פון עבודה זרה אויכעט פון דער קל וחומר. די פראבלעם איז ווייל באמת שטייט נישט אינגאנצן ביי די שעיר פון עבודה זרה, it's not mentioned at all, ער אליינס די שעיר פון עבודה זרה לערן איך ארויס פון א היקש פון א פר כהן המשיח, קומט אויס די שעיר פון יום כיפור לערנט לערן איך ארויס פון עבודה זרה פון א קל וחומר, און אויף דעם פון דעם אליינס לערנסטו ארויס פון א היקש. די גמרא פרעגט קען מען דען מאכן אזא לאנגע לימוד? it's not common און it's not approved ביי הלכות קדשים. אמר רב פפא קסבר תנא דבי רבי ישמעאל די ברייתא פון רבי ישמעאל האט דער תנא וואס האט געלערנט די ברייתא געהאלטן יא ס'איז okay אז דבר הלמד בהיקש חוזר ומלמד בקל וחומר ממילא it's not a problem. ס'איז נישט קיין, ער האלט אז ס'איז approved. So רבי ישמעאל לערנט ארויס אין א קל וחומר די הלכה וואס רבי האט ארויסגעלערנט פון לפר, די ס, דם און טבילה. On that note, לאמיר אפשטעלן די שיעור און לאמיר שוין גיין ווייטער נאך אביסל.